Hello guys, namkelekile nonke kwezi Chisaphe Entertainment Channel. Suku episode 4 kuThandoNesthembu. Isikrithi zakwaMseleku zivela zinjengoba zinjalo. Mseleku uhamba nonyana bakhe, Mpumelelo noLwandle baya kwi-golf club. Mseleku ufuna bamchazele uba baredi na ukuqhubeka nebabeqalile benongcane ibrother kaMseleku engubaba omncane woMpumelelo. Uyichazile Mseleku uba akabazisanga kwi-golf club for uba bazodlala. Injongo yoba abase kwi-golf ufuna ukubatitsha about the different aspects of life. Encoma uba i-business deals ziyafumaneka khona. I think business bayakuthanda ukudlala igolf. So if you join them, definitely xa kuphela umdlalo bancokola ngezinto ezibalulekileyo nezingatshintsha impilo yabo. Mseleku uthi ufuna baqhele okanye bajwayele ukuhamba igolf ukuze badibane namadoda azikabanzi ngobomi. Usuku lwabo lube yimpumelelo. Emveni komdlalo, he convinced them wathi, if they do this ceremony very well, his suffering will be over. Ndaphakamisa intloko, ndavula amehlo, ndazibuza umbuzo uba okukuthwasa kwabantwana kwagqiba intlupheko Mseleku kanti kunantoni phakathi. Seriously, I didn't want to jump to conclusion. I just can't wait for the end of this episode. Inyani izovela injengoba injalo. Uqhubekile wabachazela uba ithetha ukuthini into yokungenwa ngabantu abadala, their ancestors. Akabafihlelanga nto uMusa apho ndimthande khona onyana bakhe. Ubabuzile uba baredi na kuba le ndlela bacinga ukuyithatha akuyondlwane yanetha, meaning ayikho lula, yehlula yena nebrother yakhe. Ubaxelele uba ayimfuni umntu ophuza utywala. Imagine ke xa unemali, bonke abantu abanemali they are drinking alcohol. Andikamboni umntu onemali ongaliseli utywala. Ubaxelele uba ayimfuni umntu ophuza utywala nowenza izinto ezirongo njengokulala namantombazana angatshatanga nawo, of which I think yilena yeyamohlulayo leyo, because once you have money uyispenda emantombazaneni. So I really don't think Mpumelelo bazawulunga kule nto bafuna ukuzifaka kuyo kuba oku kuthwasa kwakwamseleku ingathi kukwenza ube nemali. Loo nto baxelele kuba loo nto yokulala namantombazana ongatshatanga nawo nokusela utywala ingcolisa umsama. Wabachazela uba umsama uyafana ne-altar. Utheke into yokuqala before baqale kuzofuneka bayoklina umsama kuba ukwehluleka kwakhe Mseleku nebrother yakhe waye wangcola umsama. Akabaxeleli uba bohluleka kwesiphi stage. Nanto into angakhange bavezele yona. Uba side sohluleke nebrother yam kwakutheni. Ubaxelele uba awuklinwanga noba bangenza ntoni akho nto izophumelela. Le ingumpumelelo ke indwebele ibrother yayo uLwandle ithi nguye ozoba nabantu abadala enze irole eyayisenziwa ngubaba omncane wabo uNgcaneni. Uthi yena uMpumelelo uzothatha irole kababa wakhe Mseleku uzothandaza. uMacele akayithandi lento eyenziwa nguMpumelelo yokuthatha iadvantage kaLwandle kuba engeloqhalaqhala. Uyamgqibela kuyo yonke into. Njengoba ngoku befuna ukuvusa umzi wakwaMseleku, uMpumelelo unika uLwandle the biggest and the difficult position. Yena uthi uzothandaza. Undwebile njengobaba wakhe uyayazi uba ayiyondlwane yanetha le yokuthetha nabantu abadala.
Nithini nina guys, mina andibaboni be-ready for lento oMpumelelo. Mabakhe baphinde esikolweni bayozama uplan B before baqalele, so that xa sele ibohlula njengomusa bakwazi ukuziphilisa bangaxhomekeki kule bafuna ukuyiqala. Bancane kakhulu, laa nto yohlula amadoda. Umntu omakayoklina umsama wakowabo nguMusa Mseleku, yena wayewungcolisile. Ayeke abantwana bakhe ba-enjoye ulife wabo bethuna yini? Please share your views on comment section, like and subscribe. Bye.